Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля бизге ислам динин сыйлы китабында айтханча, ахыр аятларындан бир аятда: «Сизге разы этгенме динигизни, ниъматны сизге толтургъанма, разы этгенме сизге ислам динни», — дейди. Ислам динни бизге разы этгенди. Аллаху Субханаху Тааля ол бизге разы этген дин не болур, къаллай болур деп сагъыш этгенбизми? Ол Аллаху Субханаху Тааля бизге разы этген дин, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ахыр кезиуюнде, жашаууну ахыр айларында, ол аят тюшгенден сора Аллахны келечиси 3 айгъа жууукъ жашагъанды. Андан сора жангыз бир аят тюшгенди. Хукму да, аятла да тюшмегенле ол аятдан сора, толу болгъанды динибиз. Ол Аллаху Субханаху Тааля толу этген динни биз Аллаху Субханаху Таалягъа ол дин бла табынмасакъ, Аллаху Тааля бизден башха тюрлю халин къабыл этерикмиди? Аны барысын да сагъыннганым неденди? Биз хар кюнлюк жашауубузда динни кесеклеге юлешебиз. Мен жангыз да эки уллу кесекни юсюнден айтырыкъма. Эки уллу кесекге юлешебиз динибизни. Уллу затла, гитче затла. Ма быланы этсем, мен динде Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына жетерикме, была исламны жорукъларылла, Аллаху Тааляны манга берлик рахматыны, жаннет жолуну жорукъларылла. Быланы этмесем да боллукъду. Была артыкъ магъаналы затла тюйюлдюле. Былагъа илинирге керек тюйюлдю. Была ючюн кюреширге керек тюйюлдю. Ала динни къабугъудула. Ала динни къабугъудула. Бир заманда ислам динге бузукълукъ салыргъа кюрешген къауумла орта ёмюрледе кеслерине да суфийле деп атап, жорукъланы къайсын сюйселе эте, къайсын сюйселе къоя, сизге динни къабугъу, бизге уа динни мурдору, жюреги деп, кеслери сюйгенни тута эдиле, кеслери сюймегенни уа динни къыйырыды, къабугъуду деп бир жанына ата эдиле. Хапарыбыз аланы юслеринден тюйюлдю. Алай бизни хар кюнлюк жашауубузда биз да алагъа ушап башлагъанбыз. Ала кибик болгъанбыз. Динибиз мурдорунда тургъан магъаналы затла барды. Анда да артыкъ терлегенлерибиз бармайды аланы этерге. Аны бла бирге уа динни къабугъуду деп бир къауум затланы бир жанына атабыз. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Сизге Аллахны келечиси нени келтирген эсе да, алыгъыз», — дейди. «Неден сизни тыйгъан эсе да, тыйылыгъыз», — дейди. «Къоркъугъуз Аллахдан, Аллахны азабы къатыды», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля бу аятларында Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны келтиргенин, уллусун, къыйматлысын, мурдорлусун, ауурлусун алыгъыз, къабукъларын а къоюгъуз деп айтханмыды? Аллаху Субханаху Тааля файгъамбар келтиргенни алыгъыз дейди. Уллумуду, гитчемиди айырмагъанлай, фарызмыды, уаджибмиди, сюннетмиди айырмагъанлай, тыйылгъан, тый деген затдан тыйыл, хараммыды, макрухмуду айырмагъанлайына. Динибизни харамгъа бла макрухха айырып, Аллаху Субханаху Таалягъа ол жорукъла бла табынып, нек башлагъанбыз? Аракъыны къояргъа керекди, ол харамды. Тютюнню ичерге боллукъду, ол макрухду. Аллаху Субханаху Тааляны аллына тюбеген заманда, ол соруугъа жууап бераллыкъмыса, нек этгенсе бу харамны деген заманда, о мени Аллахым, бу макрухду. Макрухну багъанасы неди? Харамгъа жууукъду, этмегенинг игиди этгенингден эсе. Сора биз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетин базманнга салып, бусун алама, бусун къояма деп, Неден башлагъанбыз? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: «تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сизде эки затны къойгъанма, — дейди. — Аланы тутсагъыз, терсине таймазсыз, — дейди. — Аллаху Тааланы китабы эм келечисини сюннети», — дейди. Аллаху Субханаху Тааланы китабы бла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетин, экисин тутсагъыз, терсине таймазсыз, дейди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «Сизден биригиз тапчанына таянып айтмасын», — дейди. Башха риуаятларында къарнын тойдуруп, тапчанына таянып айтмасын, дейди. Аллаху Тааланы китабында нени харам этген эсе да, аны харам этебиз. Нени халал этген эсе да, аны халал этебиз. Не бар эсе да китапда, аны алабыз, деп айтмагъыз, дейди. Аны кибик дагъыда аллай бирни келтиргенме, ол а сюннетимди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге келген шериат кесеклеге юлешинмейди. Юлешген алимле барла, ала кеслерини жеринделле. Алай биз Аллаху Субханаху Таалагъа ибадат этген жерде, Аллаху Тааланы къулларыча, бу фарызды, бу уаджибди, бу сюннетди, бу харамды, бу макрухду дериб айырыргъа къалсакъ, Аллаху Субханаху Таала бизге ол разы этиб берген динин разылыгъында тутабызмы? Биз Аллаху Субханаху Тааланы динин, бизге разы этген динни, жаннет жолубузча кёралабызмы? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге бир затланы буюргъан заманда, гитче затланы, бизни ичибизде, сёзюбюзде, халибизде алагъа гитчелеча къарайбыз. Уакъ затла. Динни къабукълары, аякъ жолгъа къалай кирирге керекди? Онг аякъ бламы, сол аякъ бламы? Да не башхалыгъы барды? Ол уакъ затлалла, динни къыйырылла ала. Межгитге кирген заманда сууну сюелибми ичерге керекди, олтурубму ичерге керекди? Сакъал жюрютюрге керекмиди, керек тюйюлмюдю? Уакъ затла. Бизни сёзюбюзде ала уакълалла. Алай Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны хадислеринде айтхан заманда, Аллаху Субханаху Таала файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден алай айтады: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ол кесинден келтириб айтмайды, ол Аллаху Тааладан келген илхамды, дейди. Ол сен уакъ затлалла, динни къабугъулла деген затла, ала Аллаху Субханаху Тааладан келген жорукълалла. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесинден къурамагъанды. Кесинден къураса да, биз ол файгъамбаргъа, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы келечисине ол халден къараргъа керекбизми? Ол а аны кесинден къурамагъанды. Аллаху Тааладан келген илхамды. Ол сен сакъалны ыспассыз эте тургъан заманда, сен кимни ыспассыз этесе? Файгъамбарны? Жангыз да угъай, Аллаху Тааланы. Сен аякъ жолгъа сол къол бла, сол аякъ бла кирирге керекди дегеннге къажау сюелген заманда, кимге къажау сюелесе? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа, Къураннга угъай, Аллаху Таалагъа. Аллаху Субханаху Таала кесини шериатын уллу, гитче деб айырмагъанлайына, бизге толу дин этиб берген эсе, ким бергенди санга да, манга да эркинлик, динни кесек-кесек юлеш, кесекле этиб, къыйырларын бир жанына атаргъа? Жарсыма, ол сюннетди. Жарсыма, ол макрухду. Аны гюнахы мени болсун. Эшитген сёзлерибиздиле. Аны гюнахы менде болсун, дейди. Ол сёзню ауурлугъун адам кеси ангыласа эди. Къыямат кюнде Аллаху Субханаху Таала хар кимни да гюнахын сыртына жюклеб, соруугъа тартхан заманда, атасын да, анасын да, къарындашын да, эгечин да, юйдегисин да, сабийлерин да унутурукъ. Бюгюнлюкде сени бла мени гюнахыбызны бойнуна алыргъа сюеди. Нечик базыкъды боюнларыбыз. Аллаху Субханаху Тааля ол базыкъ боюнланы юсюнден айтханда, жаханим ахлуларын сыфатлайды. Аланы уллулукъларын, жаханим отунда иги татыуун ангылап кюерча, биз а бюгюнлюкде аузубузну женгил этип ол затлагъа оздурабыз. Аллаху Субханаху Тааляны динин кереклисича ангылаялгъанмыса, биреуню гюнахын бойнунга ала тургъан заманда, ол гюнах сени бойнунга барыкъ тюйюлдю, хау. Алай санга аны кибик бир гюнах барыкъды. Аллаху Тааляны шериатын ыспассыз этгенинг ючюн. Багъалы къарындашла, Аллаху Субханаху Тааля бизге динибизни аманат этип береди. Аманат этип береди, биз аны кереклисича тутарча. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары кеслерин къалай жюрюте эдиле Аллахны келечиси бла? Аны шериаты бла, дини бла. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кюнлени бир кюнюнде жамауат бла межгитде намаз эте турады. Намаз эте тургъан заманында мыды, огъесе намазны башларыны аллында мыды, хадисде айтылынмайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам чабырларын тешип, сол жанына салды, дейди. Сора ызындан сюелген жамауат да барысы да чабырларын тешдиле, дейди. Намаз этдиле, бошадыла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жамауатны чабырларын тешип тургъанын кёргенде: «Нек этдигиз, нек тешдигиз чабырларыгъызны?» — деп сорады. Асхабла айталла: «О Аллахны келечиси, сен тешдинг да, биз да тешдик», — дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары чабырларын тешгенди файгъамбар. Тешсин, нетди? Ол ууакъ затды, гитчечикди. Сагъыш этмегенле аны юсюнден. Нек тешгенини юсюнден сагъыш этмегендиле. Тешгенди, тешгендиле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Жибрил алейхиссалам келди да манга, чабырларынгы тюбюнде кир бар эди деп айтды да, андан тешдим», — дейди. «Тешерге керек тюйюл эди сизге», — дейди. «Алай манга мени чабырларымы тюбюнде кир бар деп айтды да, мен тешдим», — дейди. Асхабла аны юсюнден сагъыш этмейле, ол алагъа керекмейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этдими? Этдиле. Уллумуду, гитчемиди, уаджибмиди, суннамыды, макрухмуду, хараммыды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хар солугъаныча солуялса эдиле, солугъан этерик эдиле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары бирлери Мединада, бирлери Меккада жашайдыла. Меккада жашагъан асхабларындан бири Укъба юйдегили болады. Юйдегили болады, тоюн этелле. Бир къауум замандан бир тиширыу келип: «Санга да, юй бийченге да мен сют ичиргенем», — деп айтды, дейди. «Экигиз да сют къарындаш бла эгечлесиз», — деп айтды, дейди. Укъба ол сагъатлайына Меккадан Мединагъа салынып кетди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа. Анда асхабла бардыла. Асхаблагъа да сораллыкъ эди: «Не этейик, къалай болайым, жараймыды, жарамаймыды?» Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа салып барады. «О Аллахны келечиси, былай да былай болгъанма», — деп жоралайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Санга айтылгъанды да, сют эгеч бла къарындашсыз деп, айырыл», — деген. Айырылгъанды. Ол сорууну сорур ючюн Укъба 450 километрни Меккадан Мединагъа Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа салып келген. Нек? Динине къаты болгъаны ючюн. Этер иши болмагъаны ючюн угъай. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзюн, хукмусун эшитирге сюйгени ючюн кеси аузундан. Джабир ибн Абдулла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан бир хадис эшитеди. Ол хадисни уа Абдулла ибн Унейс айтхан деп алай эшитеди. Джабир ибн Абдулла Мединадан Шамгъа, Дамаскка салып келеди. Ол бир ай жолду. Ол заманны ёлчеми бла алгъанда, баргъаны бир ай, къайтханы бир айды. Шамгъа келип, Абдулла ибн Унейсни жашагъан жерин сорады, барады, бир-бирин тансыкълайла, къучакълашалла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан быллай сёзле айтханса деп эшитгенме, дейди. Хау, айтханма, деп, ол хадисни жоралады. Хадисни эшитгенден сора артха салды да, юйюне, Мединагъа кетди. 2 айчыкъ жолда къоратханды жангыз да. Жангыз бир хадисни сорур ючюн, жангыз бир хукмуну сорур ючюн, биз динибизге кёз къарауубуз къалайды, керек болгъан затны кюн да угъай, сагъат да угъай, жангыз телефонну кётюрюп сёлеширге керекди. Ма бу ма былай болуп турады, тюзмю ангыладым, терсми ангыладым, къалайды, жараймыды, жарамаймыды? Бир ай жол барыргъа керек тюйюлдю. Бир ай жол барыргъа керек болса эди, биз динибизни къоярыкъ эдик. Аллай бирге дери ыспассызлыкъгъа къалгъанбыз. Абу Айюб аль-Ансари радияллаху анху. Абу Айюб Ансари Укъба ибн Амирден эшитгенбиз деп хадисни эшитгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къысха хадисчиги. Ким муъмин адамны айыбын дунияда букъдурса да, Аллаху Таала къыямат кюнде аны айыбын букъдурур деген. Къысха хадисчикди. Абу Айюбуль Ансари ол хадисни эшитир ючюн Мисырге баргъанды. Мединадан Мисырге. Ол айлыкъ жол тюйюлдю. Айлыкъ жол ол Шамгъа дериди. Шамгъа дери да аллай бирни баргъанды. Абу Айюбуль Ансари Мисырге жетгенде, Мисырны амири Мусайлима аллына тюбейди. Укъба ибн Амирни жашагъан жерин сорады. Экиси да анга баралла. Къууанады, къучакълашалла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан быллай хадис эшитгенмисе, дейди Абу Айюбуль Ансари. Хау, эшитгенме, деп, ол хадисни жоралайды. Ол хадисни эшитгенден сора тюесине минип артха кетди, дейди. Мисырде бир кюн да къалмагъанлай. Жумушу не эди? Мисырны табигъатына къараргъа угъай, Нилге къараргъа угъай, анда ол сюелген пирамидалагъа къараргъа угъай. Баш жумушу Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бир хадисин сорургъа сюе эди. Соргъанды, эшитгенди, артха атланнганды. Алай элле динлерине къыймат берип къарагъанла. Биз кесибизни динибизге, Аллаху Субханаху Таала бизге ыразы болуп берген динге биз аллай къыймат бере алабызмы? Аны жартысы, бир къыйыры тенгли бир къыймат бере алабызмы? Абу Айюбуль Ансари этер иши болмагъанлайына, 4-5 айны жолда бир хадисни эшитир ючюнмю айланнганды? Жокъму эди этер иши? Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзлерине къыймат бергендиле. Абдуллах ибн Мугъаффалдан хадис келеди. Муслимде. Биреуленни ташла бла чыпчыкъланы марап атып кюрешгенин кёрдю, дейди. Ёте баргъан заманда. Сора айтды: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жаны болгъан затны илишан этерге жарамайды, атма ташла бла бу чыпчыкъланы, жаралы этерсе, кёзюн чыгъарырса, дегенни айтды, дейди. Сора ётдю да кетди. Бир къауум замандан къайтып келген заманында биягъы ол эркек урууну биягъы ташла бла чыпчыкъланы ата тургъанын кёреди. Аллах бла къаргъанама, мен сени бла ёмюрде сёлешмем, деп айтды, дейди. Нек? Чыпчыкъланы кёзлерин чыгъаргъан ючюнмю? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны санга этме деген хадисин айтханма, сен а анга бой салмагъанса. Аллах бла къаргъанама, мен сени бла сёлешмем, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны этме деген хадислерин биз ненча эшитебиз? Дагъыда юслери бла секирип, малтап этген этебиз. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны шериатына, Аллаху Таала разы болгъан динине къыйматыбыз да аны кибикди. Биз ол багъаны беребиз ол диннге. Жаннет жолубузгъа, Аллаху Субханаху Тааланы рахматына къыйматыбыз олду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны эт дегенин этмегенде, этме дегенин этип тургъанда, олду бизни динибиз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бизге аманат этип къоюп кетген дининде жокъду уллу да, жокъду гитче да, ол барысы да Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына элтген жолду. Юлешмейик, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъына итиннгенле, жаннетде аны рахматын табаргъа сюйгенле, юлешмегиз динни уллугъа бла гитчеге. Жокъду мурдорлу, жокъду къабугъу, ол барысы да бир динди. Беш уахты намазны буюргъан бир Аллах эсе, аякъ жолгъа къалай кирирге керек болгъанын буюргъан да ол Аллахды. Аллаху Субханаху Тааланы ол эки ортада шериатын, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары берген къыйматны берип, жашауубузда бардырырча, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын аны бла табып, жаннет рахматына жыйышырча, Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа иман берсин. Ва саллаллаху аля Мухаммад.